Poilano lamso kopro explain video YouTube channel onorongni bagay ketal explain video tubi paika blay nangkong mani video indi githa sekang thani kok sanai tini ke kisa truk trike kok sanai norok buji manatui buji angi thangke comment khlai sadi sung trai khlainai jamansak sini channel ni bising tui sinorongno kahamke buji rinani bagay inke video indi githang sinai TBSE Amjomungni Buthai eba Lejar Rikha 30 April 2025 ni sala tabuk TBSE rokni Madhyamik kusung Madhyamik rokni Marksheet bufuro rinai abo hinke 31 May 1 June 2025 ni sala rejaknai time hinke 11 AM to 5 PM ni bisingo jani school wo thangai nahadi norogni original Marksheet Madhyamik rok manai Marksheet ni logiwa Madhyamik certificate te kusung Madhyamik rok bo manai Marksheet ni logiwa certificate 2025 wo college wo kanai rok bagai sung poilano video kaisa sunamjak belai nangkong mani video norok o video no thangai naidi tei norok ni college admission bofuro ongno abo saklai jaknai sini channel ni bisingtui norok channel bai kwrwngwi tongdi tei channel no subscribe khalai ridi hambai।